ВахӀшиял тушбаби тӀаде кӀанцӀидал, ВатӀан цӀунулезул кьерда вукӀарав. Хунзахъ тӀалъиялъул багьадуразул сияхӀалда гьоркьов мунги рехсола. Хунзахъ росулъ гӀурав гӀадатияв вас мисаллъун хутӀила гӀолеб гӀелалъе. Рагъ-кьалалъулги бахӀарчилъиялъулги бицун, кочӀол мухъал цӀалидал, нужеда, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, бичӀчӀун батила жакъасеб нижер передача КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчиясул хӀакъалъулъ букӀин. Дол рагъул хӀинкъарал тӀоцересел къояз гӀарзаби кьун, жидеего бокьун кьалде аразда гьоркьов вукӀана Хунзахъ росулъа гьиматав МухӀаммадрасулги. Рагъул дол кьогӀал къоязулги, бихьараб гӀакъубаялъулги, къварилъиялъул хадуб бицине тун, нижеца МухӀаммадрасулида гьарана жакъасеб передача жиндирго лъимерлъиялъул хӀакъалъулъ бицун байбихьейилан. МухӀаммадрасул, мун лъалаха районалдаги, район тун къватӀивехунгицин лъалейги ватила рагъул гӀахьалчилъун хӀисабалда. Бокьилаан дур лъимерлъиялдасан дуца жакъа нижее цо дагьаб бицани. Кин дур лъимерлъи араб, кин рагъде арав, кинабго гьелдасан байбихьун бокьилаан дуца нижее бицине. БичӀчӀана. Дун тӀоцеве цӀализе ккунаха Хунзахъ НСШ-ил абулаан. Долда доб букӀана семилетка. Хунзахская семилетняя школаги абулаан, НСШ-илги абулаан. Гьаниб цохӀо районалдаго гӀарани гурун средняя школаги букӀинчӀо. Гьеб средняя школалда, НСШ-ялда байбихьана дица тӀоцебесеб классалъан цӀализе. БетӀун дир анкь класс ккараб соналъ байбихьана рагъ. Дир анкь класс кквеги рагъ байбихьиги цо заманалда гӀадинан, цо сон ккана хадуцебе гӀадинан. Доб мехалъ нижее тарбия кьолеб букӀана, доб совет хӀукумат бугеб мехалъ, нижее пионерлъиялдаса бахъара, октябрьялдаса бахъара, хадуцин комсомолалде щвезегӀанги комсомолалъги партиялъги нижее цӀалдохъабазе тарбия кьолеб букӀана кидаго ВатӀан бокьиялъул рухӀалда. ЦӀакъ кӀвар кьолан нилъер цинги росдасан байбихьун, нилъерго ватӀаналдасан, нилъер республикаялдасан, цинги нилъер хӀукуматалдасан ВатӀан бокьиялде хурхараб дуялда куцана ниж. Ниж куталтӀан цинги вождалдаги, правительствоги, нилъер хӀукуматалъе цӀакъ преданный, божулел чагӀи рукӀана ниж доб заманаялъ. Гьедин куцана ниж гьитӀин къоялъ нахъе школалда. Кьолеб тарбияги ана гьелда хурхараб, ВатӀан бокьиялда хурхараб. ЦӀадул квер бокьараб, кьвагьи гӀемераб, биял гӀодор тӀурал гӀемерал миллатал гъурараб, гӀасияб гурхӀел гьечӀеб рагъалъул бицунагун, МухӀаммадрасулица ракӀалде щвезе гьабуна советияб халкъалда бихьараб гӀакъуба-къварилъи. ГьитӀинав гӀолилав живго рагъде арал дол къоязул. Рагъ байбихьанаха 41-й, 41-абилеб соналъул 22-абилеб июналъ, гьеб къоялъ дун вукӀана, нижер чу букӀана, инсуц чу кваназавизе битӀун вукӀана дун Гергида хирин абулеб бакӀалде. Гьеб бакӀалда вукӀаго дир мадугьал вукӀана Маначурат ХӀажи ХӀумайин абун, гъов вачӀана дида хадув, инсуц мун чуги бацун рокъой ахӀулев вугилан. Дун божичӀо. Инсуца дун маркӀачӀ мех щвезегӀан вукӀайилан вукӀанин, вилълъинарин, гьереси вугилан. Гурила, инсуца витӀанила, мун чуги бачун срочно рокъой щвезе кколев вугилан абуна дос дида. Квешлъи, ахир дун божичӀеб мехалъ дос дида абуна рагъ ккун бугила. Нилъее немцал тӀаде кӀанцӀун ругилан. Гьеб мехалъ цо кинабалиго гӀажаибаб жо лъугьана, цо накӀкӀ лъураб дуниял гӀадин жоги лъугьана, дида цебецин рагъин абураб мехалъ доб бицунаха, нижее цӀалдохъаби ругеб мехалъ, цинги Германиялъулги, фашизмалъулги бицунаха, доб рагъулги бицунаан, ва Халхин-Голда ккарабги бицунаан, финназулгун ккарабги бицунаан, гъолъинги нижеда цинги сураталги рихьизе олаан, гъолъинги гъоб рагъул тема нижее киназего цӀалдохъанзе цӀакъ жо гьабураб букӀана. Так, тӀан лъалеб гъолда тӀад чӀараб букӀана. Гьеб мехалъ божичӀун рещтӀехъа цинги рилълъан рокъой. Рокъой щварого, гьаниб батанаха, дуе рекерун, гьанир рекерун гьадин, ратана гӀадамал советалде нахъе рекерахъдели, гьадин военкоматалде рекерахъдели, мобилизация гьабули, гьеб АхӀи-ХӀуралда ратана росулъ. Дун мехалъ чувал кӀарулел рукӀана армиялде ритӀизе. Цинги добровольно уни гӀолохъаби рукӀана. Гьединан дун анкь класс кколарев чи вукӀана хай мехалъ. Гьединаб ахӀвал-хӀалалда дун гьитӀинав чи, анкь класс кколарев чи, тӀоце гьани хӀалтӀизе цо Урминзагил авулеб бакӀалда восана дун цо дагьаб мехалъ. Хадув цинги Дом культуралде восана хӀалтӀизе. Армиялде кинални учительзабиги ун, чӀахӀияб гӀелги ун, гъозул бакӀалда чагӀи къваригӀун вукӀана. Гьеб анкьго класс лъугӀарав чи щун гьеб гойну? Оха, анкьго класс лъугӀарав чи. Анкьго класс хӀисаб байхъана, кигӀан чи ватилали, гьеб анкьго класс лъугӀарав чи гьеб бакӀалда хӀалтӀана, гьанже хадуб гъоб Дом культуралда инструкторил ун вукӀан дун. Гъоб букӀана ОНО-ялъул учреждение букӀана гъоб. Гъоб мехалъ дун школадаги ун витӀулаан, цинги зав ун вукӀана Миякьуса ХӀабибил ун, гъо цинги школадаги ун ваккизе, цӀи гъоб соналде хӀадурлъи, хасалалде хӀадурлъи ун проверить гьабизе витӀулаан дун, гьитӀинав чи портфельги босун, лъелгоха рекӀун киса вукӀуна, лъелго гьанисан ун, ЦӀадас тӀаде ТӀанусе, ТӀанусан МочӀохъе, МочӀохъан ГӀорчӀрое, Гьарадерихъги нилъер букӀана, Гьарадерихъе, хадув гъуе Хьиндахъе, Хьиндахъан Харахьи, ГӀоротӀе, ЛъагӀелухъе, гъваса тӀаде Сиохъе, Сиохъан ГӀахьалчӀи, гьебго щина гизмаги гьабун, вуссунаан дун тӀад. Кодоккун портфельги вукӀана хадехъ гьитӀинав чи. Гьанже цо заманалъ гъол учительзабазул бакӀалда, учительзаби гӀоларогун байбихьана гӀисин гӀолохъаби, 10-15 къоялъул хӀадурлъиги гьабун, гӀарани школалда хӀадурлъиги гьабун, учительзабилъун, военрукалъун хӀадуризе байбихьана. Гьеб мехалъ дунги ккана эзде гьоркьое, дица гьарана хозав ОНО-ясда дунги витӀейилан. ВитӀун цо 15 къоялъул хӀадурлъиги гьабун, кийиле мун витӀилей, гъол лъалей чи вилълъулха дун гьаниб цеве хӀалтӀаро, кийиле мун, дуе кийиле ине вокьин, дица гьанна хьине витӀин, дие хьине вокьин хӀалтӀизейилан, гьитӀин накӀкӀилъал пихъ мечӀиги йоги бугелъул батилаха гьитӀинав чиясе. Гъве ана дун военруклъунги учительлъунги. ЦӀадаса Насуйила вукӀана Муначурад ГӀусмановнасул завшкол. Муначурад Атаев Дибирги дунги гьитӀинал цадахъ анкь класс лъугӀарал чагӀи рукӀана Атаев Дибирги дунги. Ниж кӀиялго учительзабиги Насул завшколги. Гьеб начальная школа букӀана Хьине. Гьагъадинав ва хӀалтӀана хадун цо лъагӀел бана, квешлъи байбихьана 43-абилеб соналъул байбихьуда добровольцы движениелъун армиялде бокьун гурогун чагӀи рачунев гьечӀо. Бокьун армиялде унезул движение. Илъие гӀилла буго гьадинаб. Нилъ, Дагъистан, дуе Средняя Азиялде битӀизе гьав Азербайджаналъул вукӀарав Багировил авулев, враг народайилан нахъа чӀвана гъо, Бериягун рекъон, гъос цинги Дагъистанги дуе гочиневун, Дагъистаналъул ракь Азербайджаназе хъущвезе, гъозе кьезе гъокӀал хӀалтӀиле ватун лъазейилан, нилъер Данияловас ун Сталинхъе нухги бахъун, Сталин, Сусловасул кумекалдалъун дуе нухги бахъун, Данияловас авамогун щай ниж ритӀулел. ГьабсагӀат нижер тӀоцесеб героял МухӀаммад ХӀажиев, Ханпаша Нурадилов, гьавал гьагъадинал героял рахъана нижер. ГьабсагӀат чанго азарго чи дова нижер фронталда вугин. ГьабсагӀатги ритӀил гьарулеб бугин. Щай ниж обжойс кколе, ритӀиз кколе Казахстаналде, нижеца чачанаца гьабур гӀадаб цинги гьединаб хӀила-рекӀкӀи гьавулей гьечӀилан, унищ, давай докажи, бихьизабийилан абура Сталиница цинги. Гъоб сагӀат Данияловас ахӀарахъ вацасухъе ХӀажиялихъеги, гьанигъо обкомалъул первый секретарь рукӀарав Азербайджан Алиев Азиз Али Мамедовичасухъе добровольческий движение байбихьийилан. Гъоб мехалъ байбихьана добровольческий движение. Бокьун гурогун дуе рачун хадуб 23-ялъулъ. Гьединан комсомольский собрание гьабуна, Хунзахъ колхозалда гьабуна комсомольский собрание, гӀисин гӀолохъай комсомолда гьечӀелги комсомолцалги ракӀарун. ГӀалибег МухӀаммад вукӀана мунагьал комсомол организациялъул секретарь, цинги ГӀусман вукӀана къвадалев чи, мунагьал. Гьадаалда ниж гӀолохъаби гӀисин чагӀи данделъанаха. МухӀаммадица абуна, гьелъул протоколги буго, копия буго дихъ гьабсагӀат, бихьизе кӀвел дица бокьанани, добровольческий движениялъул доб мехалъ хъвараб протокол буго дир гьаниб дилалда гьоркьоб. Хадуб байбихьана цинги кӀалъаял. Алибековас абуна, ВатӀаналде къо ккун бугила, рилълъине кколила нилъила ва рагъда чӀваразул бакӀ кквезе, добровольно жинца кӀолел гӀарзадил нужеца гьеб гьабилан. Гьадин кӀалъаянаха, Атаев ХӀусен-хӀажи кӀалъана мунагьал, цинги Абакаров Загьид мунагьал кӀалъана, цинги Махулов МухӀаммадгӀали кӀалъана, цинги ГӀусманица абуна, гьанже дил тӀаса кӀалъаялги къокъ абун, дила кинацаго гӀарза кьезе ругила, метер военкоматалде рилълъин ругилан. Гьединан цинги гьеб заман щиб заман букӀаравалиги бицин ккела. Гьеб букӀанаха армиялдаса нужер вас, нужер вац, нужер эмен бахӀарчилъиялда, геройлъиялда, ВатӀаналъе гӀоло хванилан чӀегӀерал кагъталги рачӀун, гьезда хадуб магӀитӀа бохун, ахӀи-хӀур, росулъ тӀибитӀар мехалъ ана гьеб. Гьеб заманаялъ нижеца гӀисин гӀолохъабаца кьуна гӀарзаби. Дир гьеб мехалъ 16 сон гуро букӀинчӀо. КӀиго сон кӀодоги гьабун, хъвазеги гьабун, дицаги кьуна гӀарза. Ун нахъисеб къоялъ военкоматалдегун нижеца гӀарзаби кьуна, ниж ритӀанаха, ахӀизе ахӀун, фронталде, армиялде ритӀана ниж. Гьеб къагӀидаялъ тӀоцебе Тбилисалде щванаха ниж. Тбилисалда ниж зенитный артиллериялъун, 638-й за ПВО-ла авлаха, самолеталде кӀвахӀулел гӀарадазул взводалде, гӀарадалде ккана дун наводчиклъун. Гьенисан дун витӀана ва декабралда щвезегӀан гъваги вукӀун, витӀана дун Гороховецкий лагералде топографлъун цӀализе. Дида цаху ана Хунзахъа Умаров ХӀамзат Бегищил. Гъоги Муртазаев ГӀариф хвара мунагьал чурад, эв кӀиялго добровольец дида цаху рукӀара, элги рукӀана дида цаху дуе. Элги гьани Хунзахъаго иш кколел? Долги Хунзахъа, кӀиявго. Хунзахъ гуриги батӀи росулъе кинални лъала дида, гьалмагъзави, нижер кинални Хунзахъ ичӀго чи вукӀана. Гьанже гъубасан гьеб Гороховецкий лагералде ккана дун. Дувасан щуго моцӀалъ дува Гороховецкий лагералда цӀалун, ритӀана ниж фронталде. Дун ккана ахиралде щвезегӀан, рокъой демобилизовать гьайзегӀан дун вукӀараб цӀаруги бригадалде ккана дун. 154-я тяжелогаубичная Херсонская краснознаменная илан абулеб бригадалде. Топовый взводалъул топограф-вычислительлъун ккана дун. Картаби рахъулел чи, данныял хӀадурулел чи, гӀарадалъе дуе кӀвахӀизе гьеб жоялъе чи вукӀана дун. Эл координатал авалалда, координатал хӀадурулел чи вукӀана дун, топограф. Гьени гьагъаб бригадалде ккана дун Карачаев шагьаралда. Васан нижер дивизиялда букӀана, минометный бригадаги рукӀана, артиллерияги букӀана, батӀияб хьитӀавги минометный бригадалда дирго цинал Хажимурадов МухӀаммад ватана дида гъува, цинги Гамзатов Хочо ватана дида гъува, нилъехъа, Хунзахъа, гъол кӀиялго батӀияб бригадалда рукӀанаха, дун батӀияб бригадалда ван. Фронталде араб мехалъ ниж ратӀалъилейищха. ТӀоцебе фронталде ккана дун Белоруссиялде. Белоруссияги освободить гьабун ниж ккана Литваялде. Литваги освободить гьабун нижеца бахана нилъерги немцазулги гӀурхъи. Восточная Пруссияилан цӀар ругел немцазул рыцарал хӀадурулеб бакӀ букӀана эб. кузница кадровилан абулаан немцазул, рицаразул. ЦӀар ругел, цинги рицарал хӀадурулеб бакӀ букӀана эб Восточная Пруссия. Гьениб гӀурхъиги бахун, тӀоцебе нижеца босараб шагьар буго Шталуфинен. Гьанже элде абула Нестеров. Хадуб босана нижеца Гумбиннен, элда абула Гусев. Нилъер дова чӀвара командующийзул герой цӀаралъун. Лъабабилев ана кӀудияб железнодорожный пункт, узловой важный пункт букӀана Инстербургилан. Долда цӀар лъуна нижер ара командующиясул, Черняховскиясул, гьелъулги бицине дица нужее. Черняховский вукӀана нижер командующий фронтом, лъабабилеб Белоруссиялъул фронталда вукӀана дун, нижер часть ве кколаан. Гьадав вукӀана бищун гӀолохъанав командующий, 39 сон гурун вукӀин досул, дважды Герой Советского Союза, Иван Данилович Черняховский, генерал армии, дважды Герой Советского Союза, бахӀарчияв. Чи вукӀана эв. 18-абилеб марталда чӀвана эв дова фронталда Мельдзакил абулеб росада аскӀов. ВачӀана цо нухалъ дов нижеде аскӀове фронталде. Ну, как или, хлопцы, воюем или, он нижеца, воюем или. Давай, или, бей врага, скоро победа, или. Он нижер ракӀ-макӀги гьавун ана дов нижеда аскӀоса. Нижеда аскӀоса он нейтральный бахӀарчи чи вукӀана дов. Нейтральный зоналдасан дирго вилисгун унев чи тӀаде речӀчӀун минометалгун, цо цебе цо нахъа ккун, гъолъ лъукъун, санчасталде хъамун гъо, жиндирго ординарецасда бетӀерги лъун амуха, «Умираю, душа Алёша», илан. «Умираю, душа Алёша», илан. Гьебго рагӀи, гъосул гъоб рагӀи киса босарал лъидани лъалев инчӀила, щил абулеб рагӀи гъобали. Гьабго рагӀи абун буго 1812-абилеб соналъ букӀара тӀоцебесеб Отечественный рагъул вукӀара командующий, цӀар ругел командующий дов чи, Багратионица абураб рагӀи рукӀун вугъул, доги додинго лъукъун, авго гӀадинан лъукъараб. Багратионица абун буго хва жиндир, досулги Алёша вукӀун вуго цӀар, ординарецас, асулги Алёша. Дос «Умираю, душа Алёша», ил абун буго Багратионица, асги гьагъабго рагӀи абунилан, Черняховскийил абураб тӀехь буго дир гьаниб, долда буго эб. Гьанже гьадав Черняховский чӀвана. Дов чӀван хадув нижее командующийлъун вачӀана Василевский, генеральный штабалъул вукӀара начальник, начальник штаба. Рагъ лъугӀизан дос рачана ниж, рагъ лъугӀизан цере. Дов маршал Советского Союза вукӀана Василевский. Гьанже дова Прибалтикалда цӀадалги рали, цӀа пасмурный погода букӀуна дова. Гьениб хьуцӀалги гӀемера цӀа, кидаго щун-щун кколи, цӀадалги рали гьедин бакӀ букӀана доб Восточная Пруссия абулеб бакӀ. Цо нухалъ дие задание кьунаха начальник штабас, Осиповил вукӀана нижер начальник штаба, дос важный пакетги босун, передовой наблюдательный пункт бугеалде ине гъобжо гьавуна дос. Задание кьун дие пакетги босун дос щвезезе. Гьадин пуланаб бакӀги цо гьитӀинаб лъарги бахун, цинги довехун уни, къаси мех, бецӀаб заман, балеб цӀад, цинги нух кин бахъулеб, гьанже рекӀехъ гьадин унев вукӀана дун. Цо заманаялъ цо лъар батана хадус авла лъарасан дун цо бегар гъветӀал тӀасан довехунги вахун щвана доб рахъалде. Довасан унаго, трассирующий авла дол канлъигун рачӀунел гулбутӀи, трассирующий гулбуца цӀад базе байбихьана диде. Дун гӀодов тӀепанаха гъо мехалъ, гьав мехалъ дида рагӀана немцазул гаргар. Дида уже дун дозул рахъалде ккун вукӀин, немцазул передовиялде ккун вукӀин лъана. Кьурун тӀаги вуссун дун хъурщана хӀарщулъан, тӀавуссун добго лъаратӀе, довасанги вахун дун ккана цо передовой часовиялъул руги бакӀалде. «Стой, кто идёт?» илан ахӀан дида. «Свой», илан авнаха дица. «Стой на месте», илан. Пароль гьикъан дос. Парол дозул диде лъалариха. Парол вукӀуна армиялда жодор-жодор парол. Дозул парол диде, я ваш пароль не знаю, я посыльной, илан авулев дица. Стоял на месте, илан ахӀана начальник караула доз. ВачӀана дов дидесго, мун кисел, щивел, он дун вугин пуланав посыльной, пуланав бригадаялъул, передовой пункталде, наблюдательный пункталде важный пакетги босун уни, задание тӀубали. Илан гъос ахӀана нижер штабалде. Действительно, гьедин чи вугил гьев, илан подтвердитьги гьабун, цингиги дида цахъ витӀун солдатгун, дос доб наблюдательный пункт букӀуна бищун цебе. Гьанихун фронт бугмахъ, гьани цебе вукӀун доб наблюдательный пункт борхаталда. Гьаддаалде дун щвезе витӀана. Дубаалде пакетги кьуна, заданиеги тӀубана, дун тӀавуссана, дев тӀавуссун вачӀарго дица доклад гьабун, товарищ майор, ваше задание выполнено, пакет доставлен, авун кьуна ха дица заван. Благодарю, это важный пакет выполнили, за выполнение дила приношу благодарность, благодарность кьуна, наградалъеги вихьизавуна. Гьебмехалъ дие за боевые заслуги медаль бачӀана дие. Доб гьавара гьебалъухъ. Гьеб ккана цо. Цоги дова, перевязка авула, нижер гӀарадалъул координаталги, тушманасул минометалги, гӀарадабиги, танкабиги, окопалги руги бакӀи цоцазда хурхинайс ккола координаталлъун. Гьеб гьабулел рукӀана, суратги бахъун, цо борхалъуда рукӀана, Насеткинил авулев гӀурусавги вукӀана, Морозовил он, борцун чиги вана дунги, лъабалго ругьан ниж абжавали. Цо заман байбихьана нижетӀе минометал разе. Цо бачӀар минометалъул жоялъ нижер теодолит буго доб прибол цӀар. Бегизавуна добги, дов Насеткинги чӀвана. Дун лъукъана. Дида гьани хӀатӀида гьабсагӀатги гъоб жо буго, гӀуж буго гьани хӀатӀида, гьаниса мугъзадаги гьаб рокьо гьаниса дин хъущтӀун ар минометалъул осколкалъул гӀуж буго дир гьани мугъзада, гьани хӀатӀидаги буго. Гьаб госпиталалда вачун лъукъана дун гьадаб бакӀалда. Цинги нижер медсестра йикӀана, чӀужу, Мельник Клавайилан. Младший лейтенант, гьаниб суратги дир жолда альбомалда гъолъул элъ бачӀара. Элъ цинги сахлъизавунаха дун, Мельник Клаваца. Цинги рада лъукъарчийилан инвалид войны, по ранению на фронте авура, гъоб жо кьуна дие. Инвалидлъи кьуна первой группе. Нахъа гьанже рокъов вачӀун хадув нахъа кьуна гъоб. Гьада мехалъги жо гьанаха дие благодарность кьунаха, командующий Юсковичил вукӀана, полковник Юскович, доцинги гьаб задание выполнить гьабулилан жон. Гьедина боевой эпизодал кколанха. Квешлъи церехун унаго, доб Кёнигсберг, гьанже Калининград авулеб тахшагьар, Восточный Пруссиялъул, щуго, гьадинан щуго свери букӀана укрепленный пункталъул, доб шагьаралъул. Гьелда къо цо лъелги, рахъ, бахин биччан гутӀизе, танкай цинги гӀадамал рахин биччан гутӀизе. Щуго проволочный босана доб нижеца, нижер гӀарадаца прямой наводка речӀчӀулев вукӀана. Доб город босун хадуб, кодой восара доб Ляшила вукӀана генерал, немцазул доб Кёнигсбергалъул комендант. А мукӀурлъана, мукӀурлъун вуха. Ну, дун гур дида бисан гьадинан, Ляшдил мукӀурлъун вугила. Я никогда не думал, что такой укрепленный город, пункт, крепость Кёнигсберг так скоро возьмут русские. Илан, гьедина мукӀурлъанил дойилан. Ахир нижеца босараб шагьар букӀана порт Пиллау. ГьабсагӀат гьелда абула Балтийск. Гьениб буго нилъер зона, дуе пропуск гьечӀун чагӀи риччаларо. Нижеца 40-летие Победы гьавул мехалъ гьениб гьабуна праздник. Гьеб бакӀалда, Пиллауалда. Гьеб порт Пиллауалдасан Пришнерунгилан каса вуго, гьадина квачӀ. Пришкафилан заливги вуго. Доб заливалда тӀасан понтонный кьувалги лъун, понтонный кьува тӀасан рахана ниж доб рахъалде, доб касалде. Гьадин ин рукӀана нижее, доб букӀана микьели май. Цо заманалъ нижер радистас ахӀана, братцы, ила, война кончилась, илан. АхӀана радистас. Досухъе рациялъ кӀун бугоха, немцаца ярагъ гӀодолъунилан. 9 май рикӀкӀун нилъеца День Победилъун, 8 маялъ немцаца капитулировать гьавун ярагъ гӀодолъуна. Гьанже доб мехалъ, братцы, ила, война кончилась, илан, цоцазда хурхун, киналго, кодоб бугищина тамарча бугищ, тамарча, тума, карабин, автомат, дир автомат букӀанаха, ППШ, ругищина гуро эхеде рукӀана кӀвахӀалли, кинаца рохиялъ, цоцазда хурхун къвалалан магӀу чвахулев ан бадис гӀемерисеб рагъ лъугӀун, бергьун, мы победили илан, магӀу чвахулев ан, гьаб букӀанаха рохалил магӀу. Гьеб-бакӀалда лъугӀана дир рагъ. Рагъдаса тӀадвуссун хадуб МухӀаммад Расулица жиндирго гӀумру бухьинабуна гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялде. ХӀалтӀана районалъул ва район тун къватӀибехун школазда завучлъун, директорлъун, районалъул лъай-кьтӀиялъул управлениялда, «Росдал захӀматчи» газеталда ва гьел гурел цогидалги жавабиял ишаздаги. 1 апрелалъ витӀана дун Хунзахъ школалде учительлъун. Дова йикӀана Малла Магомедова ПатӀиматилан, гьадай, Ахбердиева ПатӀиматилан, Ахбердиева Умул эбел. Дойги ясли-садалъул заведующийлъун йитӀун, дун витӀана долъул бакӀалде. Дун анкьго классгун кквечӀ. Учительлъун гьаде Хунзахъ. Доеха цинги гъова заочный ритӀанаха ШапигӀица цӀализе, заочный цӀалун, дица аварпицуч кквезевана, хадув учительский институт отличием гъов кквезевана, хадув Орджоникидзеялде ун географический факультет, основной институт кквезевана, гьедин ана хадир цинги гӀумру учительлъиялда. МухӀаммад Расулица ва гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматица тарбия-лъай кьун гӀезаруна анкьго лъимер, ункъо вас ва лъабго яс. Жакъа гьезулги руго лъимал. Гьелги гӀолел руго кӀудиясул адаб гьабизеги, гьитӀинасул хъатир гьабизеги малъун. Хъизан чамабилеб соналъ ячара? Хъизан гьабуна 52-й годалъ. Щиб мун данделъаралали? Ниж, дун учительлъун анаха, дова Хунзахъ школалда учительлъун вугеб мехалъ, цинги дова ГӀубайдатил вукӀана директор, мунагьал чурад, Хажа йикӀана завуч, мунагьал чурад. Гьанже ил учительзал рукӀар чагӀазул гьаниб суратал руго, гьезулги нахъ хутӀар чи гьечӀо, нагагьги. Гьанже ай де авра яс дова начальный школалде цӀалулей ячӀуней ан дой анкьил классалде. Додинан гурун дида тӀокӀаб лъай-хъвайги букӀинчӀо хадинан, гьавуларищ нилъер магӀарулазул гӀадаталда, цинги цо пуланаб бакӀалдасан гьавун лъикӀил ригьинилан. Идинан эменги ун, цинги дозул эбел инсудаги, цинги жодор яс гурила, Мирзал яс йигилан, досул кӀодо энуан Мирзайилан, досие кьур яс йигила элуса Самусил пуланилан, дов Мирзада аскӀовеги ун, гьединан къотӀи-къай кканаха нижер, абуна, гьединан дагьилъана ниж 52-й годалъ. КӀиго вас бищун цӀикӀкӀарав Гьиммат, инсул цӀар тарав, эв 2005 годалъ ва яцалъул бакӀалда Махачкалалда инфарктги ккун, гъов хвана. Хадуцинги гьалъул бетӀеран чи вукӀана МахӀамдилан гьавасул эмен, зоотрядалъул начальник вукӀана эв, ветлечебницаялда хӀалтӀулев. Унтун, эвги ватӀалъана. КӀиялго цӀикӀкӀарал лъимал рукъизе ккана дица. Дунги нахъе тун гьал кӀиялго дир цӀикӀкӀарал лъимал ана. Гьанже кӀиго гьале гьав бищун гьитӀина гьавги вугоха, асацивеси ХӀасанил онин тӀаса вуг, асацивеси кӀиго васги, лъабго ясги, щугол хутӀан дир. Дуца азе тарбия кьолаго бищунго сунде тӀаде къварцӀолев вукӀарав? Дица киназего хӀаракат бахъанаха образование щвезавезе, армиялда хъулухъ гьабизе малъана, армиялда хъулухъ гьабун руссана, тӀадегӀан жувал даражаялда Гьимматги, МахӀаммадги, цинги гьавги, Гьимматги армиялда хъулухъги гьабуна, тӀадегӀан налъи тӀубана, цинги гъо, гьимматил политехнический институталда цӀалулев вукӀана гъо. Гъова сан рехун тун гъобго жидерго бизнесалда вукӀана. Гьанже МахӀамудил Ленинградский ветинститут кквана, Ленинградский. Жиндирго специальносталда ветлечебалда хӀалтӀулев вукӀана. Лъабайго ясалъе высшее образование щвезабунаха. Цое педагог, йиго завучасул хъизан ккола гьей, гьани первый школда, дой языковед йиха. ЦӀикӀкӀар яс. Хадусе йиго агроном, ГӀайшат. Гьанже бищун гьитӀинай РапигӀат йиго, политехнический кквара чӀужу, гидролог. Водоролалда йикӀун гьанже пенсиялда рокъой йиго. МухӀаммадрасул, дурго гӀумру тӀабуссин гьабизе букӀарани, сунтӀасан байбихьили бокьилеб букӀараб? Учительциясан. Дие цӀакъ хири букӀана. Дие бокьизе гьуна дир учительзабаца. Хасго ГӀубайдатица, Хажаца. ГӀубайдатица бицун цо ракӀалда буго гьадинан цо, досие цӀакъ бокьулан доб ккара-тара эпизодазул бицине. Цо турецкий гамалда жани жо ккезе гьабун, снарядги ккезе гьабун, гъобобан кьвайзе гьелъул гьелъул путешествиялъулгун, гӀемер гьедин жал рицунан гъоз. Гъоцин дир уклон букӀана гьагъаб географиялде. Географиялде ине йикӀана дун. Дие уклон гьаро гъолде букӀун. ГьабсагӀатги цинги дие учительзабазул тураг дун, гъолтӀаса хадув дун жо гьавуна. Райкомсовет председательлъун хӀалтӀана, колхозалъул профкомалъул председательлъун вищун ана дун, 9 сон иниги бана дица. Гьанже хадув дие персональный пенсия бахъун бана. КӀиго персональный цӀар буго дир. Заслуженный учитель Дагестана и заслуженный учитель Российской Федерации. Гьоб Российской Федерациялъул заслуженный учитель вукӀинлъиялъ дие персональный пенсия бахъун бана, гӀемерт. Гьанже гъоб бахъараб мехалъ хӀалтӀи тезе кколев ана. Дица хӀалтӀи тун буанаха. ХӀалтӀи тун бажавуларел мунил авун, Камалдинас Муначурайца редакциялде вачун вукӀана дун, бегьулайин дун хӀалтӀизейил авун, дица пенсияги босун, персональный пенсия босун вугин дун илан. Бегьул къайдайил дица илан. Кинан гьабилан? ГьитӀин МахӀа вукӀана, ани районалъул хӀаким. Досиясго он дица МахӀанусул хӀалтӀизе вачун вугин, амма хъвадаризе жодой унго чи вугин, эв цӀакъ мустахӀикъ чи вугин. Эв бегьулайин хӀалтӀизейил амма хадо дос, ГьитӀин МахӀаца эв персональный пенсионер. Дица временно осин эвилан. ГьитӀин МахӀан восилан амма хадо, временно бегьилан. Гьанже временно восар чи 12 сон хӀалтӀана. 12 сон редакциялда хӀалтӀана, литработникила, переводчикила, корреспондентила, он вукӀана хадун дова. Дозул дадалъи он, дадалъи он. Чан сон барав чи вукӀарав мун гьеб хӀалтӀуделъун? 62 сон барав чи. 62 сон. Дие гъо персональный бахъун букӀиндал эдинал жо гьавуна. Методкабинеталъул заведующийлъун хӀалтӀана дун. Мерс мехалъ педагогический хӀалтӀуда нухмалъуда вукӀана дун. ТӀануси бана дица лъабго сон директорлъун. Гьав, нилъер президент, тӀоцес президент вукӀар МухӀу гьечӀищ? Гъодир вар цӀалдохъан вуго. Дун гордиться гьавул гъозасан. ГъазимухӀаммадилан академик вуго ТӀануса. Эвги дир вар цӀалдохъан вуго. Цинги ТӀануса изан руго, лъикӀ гьедина дица цӀалар рахал. Лъабго сон бан дица дова директорлъун. Лъабго соналъ директорлъун ЦӀада восьмилетняя школаги рагьун, эниги ван дун лъабго сон директорлъун. Цо соналъ Гьолокь институтлъун хадув Гьолокь завучлъун ана. Семилеткаялъул. Детдомалъул завучлъунги вана цо соналъ. Цинги анкьго соналъ старший воспитатель он школа-интернаталдаги вана. ГӀарани средний школалъулги завучлъунги вана дун. Цинги гьединан, цинги Хунзахъ школалъул военрукилги вана лъабго соналъ. Военрук Хунзахъ школалъул. Гьеб чилъиялда анахъде. О, Кокрегалда хӀалтӀана. Гьав, тӀоцебе классалъ дишин унчи ван ав, асас гурвал, ав жеги ясин олдо ан, гъой рапетила, вал яси ан, первый классалда. Кокрекил авлиялде ун, лъаралъиялда, цо кӀиго сон гъуваги бар дица. ЦӀакъ учитель орцӀар лъун вуан дозул. Уве щварго доска почёталда вахъун Ануалъул. Лъие учителан цӀарги лъун ана. Дуе гӀумруялда жани кина-кинал наградаби, орденал щварал? Дие, дица ценить гьавули ругоха, дуе бищун интересовать гьавули. Дица бищун ценить гьавула за взятие Кёнигсберга, за боевые заслуги. ГӀарцул медал вуго гъов, за боевые заслуги. Цогидал медалал, за оборону Кавказаги. За оборону Кавказа, за победу над Германией. Гьаб ункъабуна. Гьал цогидал, орден Отечественной войныги бугоха дир. Цогидал юбилейныйги ругоха, Будённыйсул руго, цинги цогидал, гъол гьанже 20 хадув, 24-ниги медал ккелаз буго дир кинавниги. Гьанже киналниги дие бищун важныйги дица гьавули, хӀурмат гьавулел руго, гьале гьагъаб медал за боевые заслуги, за взятие Кёнигсберга, за оборону Кавказа, за победу над Германией, орден Отечественной войны ккелищха. Гъобги бугоха дие, гъоб 40-летиялде, гьав, чи Горбачёвги ахала, дос кӀурав жо буго. Так, гьале гъоб за боевые заслуги дица авура, гӀарцул медал. Гьале за оборону Кавказа. Гьале за победу над Германией. Гьале гьал руго дис боли, гьавра. Гьал цогидал юбилейный руго ал. Цинги аб Ленин гивха. Цун ниж час гвардейский букӀана, гьале гвардейский значок гивха, нижер часал гвардейский дивизия, 10-я гвардейская дивизия абулан. Гьаб гвардейский значок. Гьал цогидал юбилейный руго, гьабги ветеран 11-й армии. Гьаб ветеран 28-й армии. Гьаб буго. Гьаб за 25 леталде. Гьаб 27 сон гьурмахъаб жо гьаруха. Ну, гьаб нахъа жолъи ол ветеранил он. Гьаб инвалид войнил он жо буха гьаб. Гьаб инвалид войнил он. Жо гьал юбилейный руго, гьал за освобождение Белоруссии он дур мацӀ хорого гьаб. Будённый, Жуковсул медаль гиватилхъани, гьан нахъалъунги руго. Гьанже Путиница 70-летие Победиялде, цинги инвалидам войны нижее Путинилги бачӀал, жо гьабсагӀат гъов вац кӀалъалев он дуе эб гӀарац бачӀун бугила, перевод бачӀун бугила гъоб Махачкалалдасаги, дова жо са эб жинца босанил он, гъов вац кӀалъалев он. Бокьила нуца ахиралдаги район цоязехун, гьанчи гӀумачӀунел гӀолохъанаб гӀелалъе щиб гьаризе бокьилеб букӀарабали? ГӀолохъанаб гӀелалъе дица гьарилан рекъел, бищун цебе, лъикӀаб аваданаб гӀумру, ритӀухълъи, главное, ритӀухълъи. Гьиданиги гьереси бицине гьуларо. ВатӀаналъе рукӀине ккола патриотал. РитӀухъаллъун рукӀине ккола ватӀаналда. Гьересиги бицине гьуларо. ГӀумачӀунел гӀел куцазе бокьилан дие, гьагъаб дие куцар гӀадинан, низ комсомолалъги, пионериялъги, партиялъги куцар гӀадинан, гьединанги гьагъал куцар гӀадинан куцан гӀезе бокьилан дие гьанжеси гӀун бачӀунеб гӀел. Гьанже киналго релълъарал гьечӀо нуго. Гьанже дие гьикъула цо-цоца, доб мехалъила нуж цо дубасан, цо анисан росулъ гьадинаб магӀил гьаракьги тӀад босараб росу цӀакъали бугеб. АхӀуралъул заманалъ кьун гӀарзабигун анила нуж бокьун фронталде. Но цогидаца гьанже бугеб гьабиладайила доб нужеца гьабураб подвигил он гьикъула дида. ТӀаде къо ккараб мехалъ гьабулеб батила мел тоб. ТӀаде къо ккараб мехалъ нижеца гьабуна, дир надежда буго, гӀолохъаце гьедин нижер патриотизма азги повторить гьабилин кканани, ккогеги гьединаб жо ккани эзги эб гьабилин ккола дида. Дица гьазул рагӀи бан лъебералда цо сон. Кидаго аваданго эркенго гьандур хъван кечӀ ахӀун лъиялъ кьурдизун, гьедин эркенлъиялъ рукӀунанха. Жигиги гьаракь борхун лъиялъ исемулгӀан жо дид гьакӀал къасурилда рагӀичӀо. Гьедин цоцазе мутӀигӀ рос-лъади рукӀана гьавги, мунал чуру дир якьадги. Гьединанго киналго лъиялги рукӀана, гьаракь борхун кӀалъалари гьагъадин. Жигиги дид гьанир рокъо кӀиго чи цоцазда гьаракь борхун кӀалъалчи рагӀичӀо. Гьединго внукалги гӀун гьани, гьадинго гьазул лъиялги рукӀун гьани, гьани киналниги данделъун, мунал чур дир эл олан кидаго тӀахӀадал гъве рахъун рукӀунел нужил он нижги рукӀун, хедищ варахъги ани рукӀуна, цингиги ани ругехъги уна, жалда хӀадалъуй инил лъиялги цо къо свободный кканиги асде щвезе уна. Гьедин адаб-хатир гьолха асул киназго гьал гӀадин чи вухав. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана цоги бахӀарчияв инсанасул, советияв солдатасул, сабурав, вацӀцӀадав, гӀадлуяв, гӀадатияв, гӀадамазул хӀурмат гьезул хъулухъалъухъ балагьичӀого гьабулев, КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчи МухӀаммадрасул Гьиматовасул гӀумру къокъабго нухалъул бицунеб передача. Бокьун буго МухӀаммадрасулие чорхое щулияб сахлъиги, рокъоб парахалъиги, лъималазул лъималаздаса вохараб гӀумруги кьегилан гьаризе. Гьалдалъун нижер передачаялъе бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нужее баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батайги.